Haksalma lama mahimosung only omono sinabagise sabo chini lakmao sungmai baksa tongnai joto nini jora rogle nini no ungui tongnai nungmu chungkhe bono rangsak bo swnam mano phiaba nungmu chungkhe bono thuimang tongui bo kati mano joto jora no situation no nugui slaijak thango phia joto sakni borokhe sujuk no nugui se slaijak thango nini manwo kuno hamya samuro khaina musung kainke ulo khaiwano hine shongui nadi phiaba nini manwo kuno kaham samung khaina musung kainke tini ni bisingo no complete khaipai di nini uklok ni fikung no jefa pro no karak khe tongnani khaidi tamoni hinke borok rok uklok tui no dokariwo te uklok tui no sabasi boriwo khaksalak male porite no pairi paikha phia tamorung mungmankha only kaisa bai kaisa sikon khailainani buma ufani koknoke kwbangko borok rokno hamya wanchogo phia buma ufani hafung hathai noke joto borokno hamjago chini muchung maro jefa furno chini logi wona tongo chungno yakarwi thanya phia chungse sakni musung mano yakariwo hakstal lamana nuge abagi dalro saisung sakno sakni lakmao pohor tubunani khaidi tangi hinke ulo salo nini busano nungte boino example roi sana nangya angano tini ni joratei ashukno dalro biskango katal video bai malai finai salbrum no motivational video nainani musukainke o channel no subscribe khainani ta fogdi te ani o video no naitongma bagui norok no belai ke hambaya faro dalro